Ko tō hoa i roto i ngā kākāriki a Julianne Genter, haere ia ki te hōhipera mā runga pahikara kia whānau i a ia tana pēpi, kātahi te wahine mīharo. Ka whai rānei ia i te tauira a te Pirimia ka hoatu ingoa Māori ki tana pēpi? Kei te ākiaki koutou i a ia kia tapaina tana pēpi ki tētahi ingoa Māori? Kei a rāua ko tana hoa Peter tēnā, engari i rongo au he pai ngā ingoa o te kiriata a Taika ko Marvel Comics. A Ragnarok, tētahi o ngā ingoa pai ki a ia, o tē, oh, ai, ai, Ragnarok, Ragnor, ai. Oh, Ragnor. Engari, oh, kei te tino whakahihi mātou o, o te whānau kākariki ki a, ki a rātou, ki a ie, ki a ia, kei te ora tonu pai. Hei, he, he korero muna, uh, kei, a, kei ahau he wahakura māna, ā muri tēnā, ka haere tika tonu ahau ki te kite i a ia me te hongi ki te pēpi, ā, he koha ki a ia te wahakura. I mean, engari turituri, turituri. Mēnā kei te mātaki ia, kua mōhio ia.